Minggu enda e me minggu perawaten inventaris gereja, peralaten rumah pertoton e me alat-alat Dibata guna mpersingeti kita kerna keleng ateNa. Sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kinirsadanta, sekaligus jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungenta i bas kebaktin enda e mekap, enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapen i bas rumah pertoton, subuk i bas kebaktin bage pe kenca dung kebaktin. Guna si e, mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata, gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralaten rumah pertoton. Perpulungen tedis, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 399, siendeken ayat si pemena saja. Kebaktin wari Minggu enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, i bas gelar Jesus Kristus si erngena ate nandangi kalak si pebadiaken rumah pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mabai kam guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Andiko keleng kal ateku rumahndu, o Tuhan si Mada Kuasa. Masmur 84 ayat 2. Erpalasken kata Dibata enda ndai, sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta, i bas nomor 306. Kundul kam kerina. Kinata perpulungen i bas mpekena-kena rumah pertoton. Tuhan, Kam si mada gereja. Idilona kita ikut muat bagin jaga rumah pertotonna. Gelah kehadiren rumah pertoton tetap jadi saksi kerna kerehen ras keleng ate Dibata i bas doni enda. Adi sitatap ku bas dirinta, kuga nge ketutusenta selaku kalak si ipercayaken Dibata guna engkelengi rumah pertoton? Ngaku kami, o Tuhan, kurang denga kami nggit muat bagin i bas pekena-kena perlengkapen rumah pertotonNdu. Guna ngakuken kelemahenta i adep-adepen Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 309. Mari asa banci radu ras kita kerina tedis. Padan Dibata kerna penemanina kempak kalak si pekena-kena rumah pertoton. Turang dingen senina, nina Dibata man bandu, "Enggo ibegina pertotonndu, ipebadiakenna rumah pertoton enda, si enggo ipajekkenndu man inganna, arus isembah rasa lalap. Itatap dingen ikawalina rumah e katawari pe." Bujur man bandu, Tuhan, perkuah atendu icidahkenndu alu ndengkehken kelemahen kami, i bas kinilangasupen kami guna pekena-kena rumah pertotonndu. Sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 348. Kundul kam kerina. Genduari seh paksana kita ngoge Kata Dibata. Ogenta si pemena ibuat i bas Keluaren 39 Menaken ayat 32 seh ku bas ayat 43. Katana bagenda, i bas Keluaren 39, menaken ayat 32 seh ku bas ayat 43. Dahin enda idungi. Kerina dahin kerna kemah perjumpan e enggo dung. Kerinana ibahan bangsa Israel, sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa. Iendeskenna man Musa kemah e ras kerina alat-alatna, sangketenna, papanna, beloti-beloti si bertengna, ras alasna. Tarumna si ibahan i bas kulit bajar biri-biri icelup megara. Tarumna si ibahan i bas kulit halus nari. Kire-kirena si jadi ampang-ampang. Peti perpadanen si isin papan batu e, lanja-lanjana ras tutupna. Meja ras kerina alat-alatna, ras roti si man persembahenken man Dibata. Nahe lampu si ibahan i bas emas murni nari. Lampuna, kerina alat-alatna, ras minak guna lampu-lampu e. Batar-batar emas, minak penangkuhen, barang tutungen si merim, kire-kire guna dalan bengket ku bas kemah e, batar-batar tembaga, ras jarik-jak tembagana, lanja-lanjana, ras kerina alat-alatna. Baskom ingan lau pemurihi ras tapakna. Kire-kire guna bidena ras tiang-tiangna, bage pe alas tiang e. Kire-kire guna dalan bengket ku bas bide e ras tinalina, pantuk-pantuk guna kemah e. Kerina alat-alat si man paken i bas kemah e, ras paken si lanai kal lang-lang jilena, si man paken imam i bas Ingan si Badia e. Paken si badia man Imam Harun ras anak-anakna. Kalak Israel enggo ndahiken kerina dahin e, sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa. Ipepayo Musa kerinana, janah idahna maka enggo ibahan kalak ndai kerina sue ras si enggo ipedahken Tuhan. E maka ipasu-pasu Musa ia kerina. Jenda me sehna kata ndai. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Ertoto kita. I bas wari Minggu si badia enda, Tuhan, ipuji isembah kami Kam, Bapa. Sabap iberekenNdu man kami kepentaren, itemani Kam kegeluhen kami, ibentasi kami wari-wari kami i bas kekelengenNdu. Bapa, wari Minggu si badia enda, kami beribadah i bas rumah kami masing-masing. Tek kami, Tuhan, Kam erkuasa i bas rumah kami, erkuasa Kam i bas pusuh peraten kami pe, gelah kataNdu si idengkeh kami jadi gegeh, jadi persinget ras penjemba man kami, guna banci tetap ngasup kami engkelengi rumah pertoton. Sikap kerina ngawan ni perpulungenNdu ndengkehken kataNdu, Tuhan. Sikap kemahenndu nehken sura-surandu, ngerana kam, Bapa. Sikap kami kerina lako ndengkehkenca. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami, kami enggo ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen khotbah man banta i bas wari Minggu enda, e me si nibuat i bas Matius 17, menaken ayat 24 seh ku bas ayat 27. Bagenda katana, kuogeken man banta kerinana, Matius 17, ayat 24 seh ku bas ayat 27. Yesus nggalari iuren Rumah Pertoton. Kenca seh Jesus ras ajar-ajarNa i Kapernaum, reh si ngutip iuren Rumah Pertoton jumpai Petrus. Nina man Petrus, "Gurundu nggalari iuren Rumah Pertoton ntah la?" Erjabap Petrus, "Nggalar." Kenca Petrus mulih, Jesus leben mperkuanken ia nina, "O Simon, kuga nge iakapndu? I bas ise nari nge raja-raja doni enda ngutip iuren ntah pajak? I bas rayatna nari ntah i bas kalak si deban nari?" Ngaloi Petrus, "I bas kalak si deban nari." E maka nina Jesus, "Adi bage, rayatna la nggalar. Tapi gelah ola tondel ukur kalak e erkiteken kita, to lawes ku Dano Engkawil. Apai nurung si pemena itangkapndu, uak babahna. I bas babahna idatndu kari duit pirak, cukup guna nggalari iurenku ras iurenndu. Buat duit pirak e jenari galari iurenta." Bagenda me sehna kata ndai. Senina ras turang, kukataken mejuah-juah man bandu kerina. Syalom, salam sehat. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Perawaten Inventaris Gereja. I bas kalender gerejanta, lit lalap sada sekali khusus untuk perawaten inventaris gereja. Kai kin ertina perawaten inventaris gereja e? Ertina e me kap sada kesempaten man banta guna mediate nandangi kerina barang-barang Rumah Pertoton. Tentu barang-barang e banci ka enggo lit si ndekah itukur. Lit ka banci jadi mbaru itukur. Ras banci ka si enggo lit cedap. Sabap tep-tep barang asal enggo itukur lit nge susutna. Raduken si depe banci ka mpekenaken Rumah Pertoton. Mungkin banci jadi lit si enggo ceda Rumah Pertoton. E maka Minggu Perawaten Inventaris enda jadi kesempaten man banta menilik kembali piga barang-barang gerejanta. Enggo me terdaftar kerina? Si inget denga kin lah? Ntah lit ka si enggo ceda si harus disingkirkan? Berarti i bas Minggu Perawaten Inventaris kerina isuruh kita mpekenakenna Rumah Pertoton raduken kelengkapenna ras lingkungen Rumah Pertoton e. Alu bage dage isingetken man banta, raduken tema maka nina, nehken tanggung jawab nandangi Rumah Pertoton. La cukup ngenca kita ting mbangun, si bangun alu megah, jenari si terlantarken, la si pekena-kena. La cukup bage, tapi kenca si bangun alu biaya si mesangat, raduken si e pe harus ka si pekena-kena. Ras kerina barang-barang e. Jadi banci kataken senina ras turang, barang-barang si lit i bas Rumah Pertoton e erta-erta Tuhan. Si arus si perdiateken, si pekena. Sieteh senina ras turang, maka gereja terus mengalami perkembangan. Adi pemena kal nai, labo lit gereja, tapi kataken ingan ersembah. Ipajekken batar-batar nina i bas padan si ndekah. I je isehken persembahen man Tuhan, i je perjumpan ras Tuhan. Jenari mengalami perkembangan ka ketika bangsa Israel ndarat i Mesir nari, ipimpin Musa, di bawah kepemimpinan teokrasi, kalak enda la banci lang majekken ingan jumpa ras Tuhan, e me gelarna kemah perjumpan ras Tuhan. Ipajekken kemah e adi si ndai i bas ogenta. Keluaran 39. I bas bangsa Israel majekken kemah e la banci lang ngikuti aturen si itentuken Tuhan. Uga gedangna, belangna, kai saja deba si bas perlu. Kerina e iikuti kalak enda. Janah ndai si menarik kal si idah maka nina, kalak Israel enggo ndahiken kerina dahin e sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa. Berarti kai nina Tuhan e ilakokenna. Kai si perlu? Adi sidah ndai lengkap kal amin gia ingan perjumpan e kemah ngenca bongkar pasang. Adi enggo ka kari kalak enda nerusken perdalanenna, bongkar ka. Tapi e pe peralaten e mejile kal, luar biasa ndai si idah. Uga barang-barang si i bas ndai nahe langkuna ibahan i bas emas murni nari nina. Tentu bangsa Israel pe la banci lang uga sada kecapeken i bas ia bongkar pasang kemah e, jenari mabasa peralaten e kerinana. Berarti lit pengorbanen kalak enda. Lit pengorbanen. E maka jaka kari ia ngadi je kai pasang kemah. Janah kerina e ikuti bangsa enda. Uga paken imam, peralaten lampuna, persembahen si isehken, kerina e enggo iaturken. Bage ka perkembangen kenca bangsa Israel ndarat i Mesir nari, i bas tengah perdalanen denga pe. Tentu kenca kalak enda seh i bas taneh Kanaan, si ndai kerina itetapken, ipasang kemah jumpa ras Tuhan. Jenari mengalami suatu perkembangan ka, seh maka tupung Raja Salomo ipajekken Rumah Pertoton si luar biasa jilena. Rumah Pertoton si ipajekken Salomo seh asa wari enda lenga lit si ngasup nandingisa. Janah memang, Rumah Pertoton si ipajekken Raja Salomo pe hancur ketika penyerangan Babil man kalak Israel. Tapi mulihi ka ibangun Rumah Pertoton e, kenca kalak enda bengket ku bas taneh Israel mulihi, mulih i pembuangen nari, Janah mengalami perkembangan si luar biasa ka, seh maka i bas padan si mbaru enggo ipajekken rumah pertoton. Em ndai si tersinget i bas ogenta Matius 17. Jenda isingetken i bas Matius 17, tupung Yesus melayani. E maka bengket Ia ku Kapernaum raguken ajar-ajarNa, seh i Kapernaum i rumah pertoton, ipindo iurenNa. Jadi memang, ya, bangsa Israel peraturenna tep-tep dilaki kalak Jahudi si enggo dewasa harus nggalari pajak, ntah pe iuren rumah pertoton, buena dua pirak. Adi dua pirak ningen e genduari, dua wari kalak si ngemem. Berarti genduari 100.000 upah ngemem, e netralna ku bane, berarti 200.000 man galaren iuren. Tep-tep dilaki si enggo dewasa. Ras senina ras turang iuren e arus igalari. Tapi je pe mbue ka nge pro ras kontra si jadi i bas kalak enda nggalari. Engkai maka bage lit deba nina lo perlu nari galarina ka deba. Engkai maka bage? Sebab rumah pertoton ah lanai bo rumah pertoton si asli. Ah, enggo ipreteli, enggo mulihi ibangun Herodes, naka berarti lanai bo rumah pertoton kalak Jahudi bage kira-kira. Enggo lit je campur tangan, enggo lit je pembangunen si bangun Herodes penjajah. Lit ka deba si ngatakenca, adi ia si meteh undang-undang, la perlu nggalari iuren. E kap ndai maka ikataken Tuhan Yesus. Maka, ketika lit kalak si ngutip iuren e njumpai Petrus, nina man Petrus, "Gurundu nggalari iuren rumah pertoton ntah la?" Tapi jabap Petrus, "Nggalar." Sebab memang berarti Petrus enggo ngidah Tuhan Yesus piga-piga kali nggalar, maka pang ia ngatakenca nggalar. Tapi si tuhuna lebih asa si e, kalak enda atena nguji Yesus. Sebab lit pro ras kontra ndai si apai si ikutken Yesus. Atena menjebak Yesus, gelah banci min Yesus teridah kesalahenna. Tapi la icidahken Yesus e, tapi justru nina man Simon, "I bas ise nari nge raja-raja doni enda ngutip iuren ntah pajak? I bas rakyatna ntah i bas kalak si deban nari?" Jabap Petrus, "I bas kalak si deban nari." Berarti e ngatakenca, maka selama enda guru-guru agama la nggalari iuren. La nggalari iuren guru-guru agama e. E maka jabap Petrus nina, "I bas kalak si deban nari," berarti si meteh undang-undang e la wajib nggalar pajak. Tapi justru Yesus menerobos hal si e. Sebab Yesus je la mengangkatkan diriNa bahwa Dialah sebenarnya yang empunya rumah ibadah. Ia si tading i je, tapi Yesus la mengangkatken diriNa. Tapi justru je Yesus memposisiken diriNa selaku kalak Jahudi. Ya. La ikatakenNa statusNa Ia Anak Dibata. E maka patuh kal Ia man peraturen si berlaku. E maka nina ndai, "Kugalari, mari sigalari." Tapi situhuna Yesus mau menetralkan keadaan. Senina ras turang, alu e ngatakenca tole pe man banta, adi Yesus pe nggalari iuren rumah pertoton, e maka seh asa genduari pe pandita pe nggalari iuren. Nggalari persembahen kam, persepuluhen. Pertua diaken pe bage, maka man banta pe sekali enda, khususna si erdahin, jadi persinget mulihi, ola lupa, ola kari megegeh kita usur ngajuk perpulungenta kita ka si tading. E jadi sada ertanggung jawab man banta. E ate Yesus iterobosNa. Maka nina i bas ayat 27 ndai, gelah ola tondel ukur kalak enda erkiteken kita. Tolah maka lawes kam ku Dano Engkawil. Kai maksud Yesus? Maka situhuna, adi si pemena ndai siidah Yesus jadi teladan, ikuten, ia memposisikan dirinya sebagai rakyat, kalak Jahudi, ras icidahkenna keteladanen e i tengah-tengah perpulungen. Yesus pe nggalari iuren, maka kerina kita pe wajib ka nge situhuna. E maka si peteluken ate Yesus ningetkenca bahwa lit kuasa icidahken Dibata bas kerina pendahinta. Jadi arah pendahinta e ka kita ndatken pasu-pasu, janah pasu-pasu si enggo sidatken kita e, e ka me si ulihken ulihi man Tuhan. E tanda ucapan syukurta. Bujur Tuhan, ipasu-pasuNdu pendahinku, bage ninta i bas pusuhta. E maka nina ndai, "To lawes kam engkawil," berarti Petrus isuruhna erdahin, jenari enggo isikapken Tuhan kepeken si perlu. E maka ula kita mbiar senina ras turang. Kerina kewajibenta, tanggung jawabta i bas rumah pertoton e perlu siada. Perlu sipenuhi, ula sangsi. Sebab tep-tep pendahinta, tep-tep buatenta lit e, are Tuhan mereken simpar pasu-pasuna man banta. Alu e ngatakenca man banta kepeken, maka situhuna sejarah pe ningetkenca. Lit nge rusur iuren, angsuren, ntah pe si man galaren, si man adangen i bas rumah pertoton. Sebab kalak Lewi contohna labo lit jumana, tapi ia man i bas rumah pertoton nari. Janari banci lit perbendaharaan si iprosesna, si ibuatna i bas rumah pertoton e, tentu arah kerina pemere-pemere perpulungen jemaat. Adi genduari kita kalak Kristen, adi genduari kita jemaat si enggo lit iaturken. Kai si jadi adangenta? Alu e dage senina ras turang isingetken maka i bas mpekena-kena rumah pertoton e lit ka tanggung jawabta. Tanggung jawab e la hanya sebatas ngalari iuren, tapi pe mpekena-kena si enggo lit. E maka kalak si ngasup mpekena-kena rumah pertoton e, e me kalak si enggo terinventaris jiwana i bas Dibata. Berarti enggo terdata bas Dibata bage. Lang adi kalak si la mediate, kalak si lenga lit la erkiniteken, labo mungkin ngasup mpekena-kena rumah pertoton. Berekenna pe persembahen e gelah idah kalak bage-bage saja nge. La mungkin alu kiniteken si nteguh. Tapi kita sebagai kalak Kristen la bage curakna. Tandana kita ikut sebagai warga kerajaan Dibata. Maka la banci lang sipekena-kena rumah pertoton e arah leben enggo terinventaris pusuhta enda bas buku Dibata. E maka sipekena-kena kerina. Rumah pertoton si megah mungkin, lang rumah pertoton GBKP Lambar, lenga erkedungen. Tapi puji Tuhan, la ingatakenca kita la berkembang. Tapi memang asa kuinget lenga pernah siban lelang-lelang ku darat. Enda kita denga kerina. Jadi ngatakenca bahwa si enggo siban alu erlatih-latih enda mari ka sipekena-kena. Kerina barang-barang gereja e jadi erta Tuhan, barang rumah Tuhan e kita menanggung jawabna bage kira-kira. Kita si mpekena-kenasa. E maka kalak si mekarus mpekena-kena rumah pertoton e berarti labo diatena kinitekenna. Teridah nge uga tempas kiniteken perjemaatta, perpulungenta enda, adi gerejanta pe melket nari, ngerambahen nari. Tentu enggo sieteh e, sada kal pe la nge lit ersuruh ukur perpulungenta. Ning kalak. Bage me kepeken ketedehen ate pe si isingetken ndai i bas invokasionta. Ketedehen ate pemasmur nandangi rumah Tuhan, adi terdauhen je katakenna, "Madin kuakap," nina, "1000 tahun bas rumahNdu, Tuhan, asa bas ingan si deban." Ketedehen atena i bas rumah pertoton e, je ingan jumpa ras Tuhan. Je ingan ndengkehken kata Tuhan. I je ingan tenang, bage kira-kira aman. Tapi persoalen si hadapi kita genduari, bas rumah pertoton ka si mbue timbul masalah. Maun-maun ku rumah pertoton kita labo jumpa ate ras Tuhan, tapi jumpa ras kesalahen kalak. Jumpa ras kerina kehidupen kalak. Tapi kalak si atena mpekena-kena rumah pertoton e, tentu pusuhna e pe lebe enggo ipekenana alu kata Dibata seh maka si ijumpaina i bas rumah pertoton e pe kerina e maba kemulian man gelar Tuhan. Jadi bage me dage sekali enda man banta senina ras turang. Kai dage tanggung jawabta nandangi rumah pertotonta? Tapi ka kita genduari enda i bas paksa gereja itutup. Lit denga kelah tanggung jawabta e. Adi gelgel lit denga kam rosterta guna napui, guna pekena-kena tamanta, halamen. Genduari, senina ras turang, ula kal teridah tutup kebaktin wari Minggunta. Tapi mari siperdiateken, seh paksana, la gia ka banci teriahken kita kal teman-temanta e, adi enggo siidah melket halaman gerejanta e, peren kerina turah radu ras bunga-bunganta e kerina. Secara pribadi pe kita labo salah. Hadir kita guna pekenasa. Reh kita ku gereja, iahken sada dua temanta. Bage tandana maka lit denga tanggung jawabta guna nandangi rumah pertoton e. Sabap i bas ketedehenta nandangi rumah pertoton e, i je situhuna pusuh peratenta pe ertedeh ate man Tuhan. Janah pusuh peratenta pe salang kal siakap adi enggo dung sada bagin dahin e sidahiken. Lanai bo siinget latihna bage. Tapi siinget kuga kita ermeriah ukur ndahiken dahin e nandangi Tuhan. Bage me dage senina ras turang, gia la ibuka perminggu gerejanta, tapi rumahta gereja kita kerina. Tutup pintu gerejanta, tapi pintu pusuh peratenta sikaplah ngaloken kata Dibata e wari enda. Sisehkenlah tanggung jawabta nandangi rumah pertoton e, e perentah Tuhan. E undang-undang sisehken Tuhan man banta. Alu bage pe teridah uga ketedehenta nandangi Tuhan. Uga ketedehenta nandangi kata Dibata. Janah uga ketedehenta pekena-kena rumah pertoton e. Tuhan si masu-masu kata enda. Tetaplah kita ersikap i bas pekena-kena rumah pertoton. Data inventaris gerejanta lengkap siban. Ula rajin kal kita nukuri, tapi pehulikenca la kita rajin. Tapi sekali kita nukur si data kerinana, jenari harus siinget, setiap barang si tukur lit susutna. Berarti lit rusur barang rusak, bage kira-kira. Tapi ola sempat pusuh peratenta rusak, maini. Tapi pusuh peratenta tetap bertanggung jawab nandangi rumah pertoton, seh maka adi lit gia barang si ceda, banci ka siganti mbaru. Sebab e tandana kita ertanggung jawab i bas rumah pertoton. Ertoto kita. Bujur bas kataNdu, Tuhan. Si ngajuk kami mediate nandangi rumah pertoton, e me rumah ingan jumpa ras Tuhan. Rumah si badia. Jadiken pe kula kami jadi rumah inganNdu tading, Tuhan. Adi lit kam tading i bas kula kami, la banci lang. Pucuk peraten kami bertanggung jawab nandangi rumah pertotonndu. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur ku Kam. Amin. Mari asa bancina radu ras kita kerina tedis. Siakukenlah kinitekenta raduken kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Nintalah alu ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so kaliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga. Perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerinana. Genduari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, erpalasken Masmur 50 ayat 23. Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si pehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata. Tupung siendesken persembahenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 272. Mari bengket kita ku bas pertoton siapanta. Perlebe radu ras kita ertoto kerna kegeluhenta pribadi lepas pribadi. Ertoto kita kerna gerejanta ras negaranta pe. Ipersada kami pertoton kami arah siapat kami ku adep-adepenNdu, Tuhan. Sabap gejapken kami keleng ateNdu, Bapa, perkuah ateNdu. Igejapken kami, Tuhan, kegeluhen kami lit i bas kuasa Tuhan. Bentasi kami wari-wari kegeluhen kami, Bapa. Kerina kami anak-anakNdu, Tuhan. I bas ndalani wari-wari kami erbage-bage tempas. Tapi kerina e, Bapa, sura-suraNdu jadi bas kami. Toto kami kerna gerejaNdu, Tuhan. Kamlah si pengasup gerejaNdu nehken pelayanen. Dikin gia gerejaNdu itutup erkiteken Erkiteken situasi kami genduari bas masa Covid-19 si lenga erkedungen. Tapi bahan Bapa, ergiah-giah ukur kami ngelakoken kebaktin. Jumpa kami ras Kam i bas rumah kami masing-masing. Raduken si e gerejaNdu pe tetap Tuhan si pengasupsa nehken pelayanan si mehulina. Ngasup ngidah kecibal perpulungen Tuhan. Ngasup ngidah situasi ras keadaan perpulungen Tuhan. Bapa, ertoto kami bas paksa enda. Kerna kerina anak-anakNdu, Kam si masu-masu keluargana, jabu-jabuna, pasu-pasu pendahin si nidahikenna, Tuhan. Pasu-pasu kinitekenna ras kesehatenna. JujurkenNdu kesehaten si sempurna, kiniteken si nteguh, gelah melala gia persoalen si man bentasen i bas kegeluhen enda. Anak-anakNdu e la celus i bas Tuhan nari, tapi tetap makeken firman Tuhan jadi ciken ras tendangna. Megegeh ia ndalani kegeluhen. Kebiaren si rusur reh ndahi kami aru ate. Sampati kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu teridah kami anak-anakNdu si erkiniteken ku Kam. La ngelabuh kami dikune gia reh masalah, tapi nteguh paguh kami, sebab ieteh kami Tuhan ngasup mereken serpang luah i bas tep-tep perkara kami. Bapa, ertoto khusus kami nandangi anak-anakNdu, Tuhan, si genduari harus berbaring i bas rumah sakit erkiteken sakit penyakit. Jamah lawat Kam daging kulana, Bapa. Pasu-pasu tambar si ipakekenna, gelah pinakit e meter erleka i bas ia nari. Fasilitas si ipakena pe Tuhan lawat. Tuhan berkati, pulihken kesehatenna. Toto kami, Bapa, i bas paksa enda pe, kerna senina turang kami, si lit denga harus berbaring i rumahna erkiteken kesehaten si kurang i bas daging kulana. Tuhan, la lit terliken man bandu kerna anak-anakNdu enda. Jamah ia alu jamahen tanNdu si melias, Bapa. Lawat ia, Tuhan, alu perawatenNdu si luar biasa. Angkatken pinakit e bas ia nari. Bereken ketetapen ukur. Paguh kiniteken. Semangat ia, Bapa. Sebab hati yang senang adalah obat. Kam si mbereken keriahen ukur man bana, Bapa. Si mensupport ia guna tetap ngasup ngelawan sakit penyakit bas daging kulana. Pasu-pasu pelayanen si isehken man bana. Pasu-pasu tambar ras makanan si konsumsina pe. Alu bage, Bapa, senina turang kami la gia singetken kami gelarna sada persada. Tek kami pulih kesehatenna. Toto kami, Tuhan, i bas paksa enda pe. Kerna anak-anakNdu si berulang tahun, i bas sada minggu enda la gia belasken kami gelarna sada persada. Kam, Tuhan, si nambahi umur si nggedang man bana. Kam si mbereken kepentaren hikmat man bana. JujurkenNdu kesehaten ras kiniteken si teguh. Alu bage, Bapa, tambah umurna, tambah kinitekenna, tambah kesehatenna erkiteken jujuren Tuhan. Nandangi anak-anakNdu si berulang tahun i bas perjabun. Tuhan, Kam si masu-masu jabuna, Kam si ngepkepsa. PersadakenNdu wari bapa, nande, anak. Jujurken si mehuli ku tengah-tengah jabuna sada persada. Gelah alu bage, Bapa, jabuna jadi saksi Kristus, jadi sira ras terang, ernanam man kalak si deban. Jenari ia pe meriah malem atena ndalani kegeluhenna. Toto kami, Tuhan, i bas paksa enda, kerna pemerintahen kami i bas nangani Covid-19 si genduari i bas negara kami luar biasa, Tuhan. Jadi sada kebiaren enggo man kami. Kam petetap ukur pemimpin kami, Bapa. Kam si ngajari ia gelah ngasup ia ertanggung jawab ndahiken dahinna. Peteneng pusuh rakyat, jenari banci mereken pertanggungjawaben guna ngelitken si mehulina man rakyat, baik arah pengobaten, baik secara ekonomi. Tuhan, ertoto pe kami, kerna genduari enda vaksin si lenga merata. Campur tan Tuhan iarapken kami mahansa banci erdalan alu mehuli i bas vaksin enda. Bage pe ertoto kami, Bapa, kerna gerejaNdu, Tuhan. Tetap Tuhan si ngajari gereja Tuhan. Mpengasup kerina anak-anak Tuhan muat bagin i bas dahin-dahin gereja. Dikin gia la banci kami tatap muka genduari, tapi secara virtual banci lakoken kami. Ikut kami masing-masing muat bagin, Tuhan. La ilupaken kami, sebab banci kap rumah kami jadi ingan ibadah. Kula kami jadi ingan ibadah. Tek kami berkati, Tuhan. Gereja Tuhan, jabu-jabu kami, keluarga kami. Bapa, ertoto pe kami, Tuhan, i bas paksa enda. Kerna anak-anakNdu si ikut muat bagin i bas dahin secara virtual enda, i bas kami ngelakoken rekaman enda. BereNdu kesehaten man anak-anakNdu enda, Tuhan. Sampati ia alu kepentaren si rehna i bas Kam nari, gelah bertanggung jawab ia ndahiken dahin si enggo iampeken man bana. Bapa, erbage-bage kal ate kami man pindonken. Tapi lebe ninteh Kam kai si arus seh ku kami. Jadilah si mehuli ibereken Tuhan ku bas geluh kami, raduken si ngasup kami makaisa ras ndalankenca. Toto kami kerna persembahen si enggo pepulung kami pe, Tuhan. Kam si masu-masusa, gelah persembahen si pepulung kami enda jadi sada persembahen si merim, si mehuli, jenari ngasup gerejaNdu makaikenca guna pebelangken Berita Si Meriah. Tuhan si tading denga i bas kami pe Kam masu-masusa, gelah banci ipake kami guna perdalinen kegeluhen kami terpuji gelar Tuhan. Dage endesken kami kegeluhen kami, Bapa. Endesken kami persembahen kami raduken pertoton kami ku Kam, i bas sada gelar, Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami. Reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Genduari mari asa bancina radu ras kita kerina tedis. Sisehkenlah perpadanenta man Dibata. Dibata enggo mereken kepercayan man banta guna njagai ras pebadiaken rumah pertotonna. Nggit nge kam ngergaken pendilo Dibata i bas geluhndu? Erpadan aku, Tuhan, ngergaken pendilondu alu ikut njagai dingen pebadiaken rumah pertotonndu. Rumah pertoton e me salah sada tanda kehadiren Dibata i tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan harus sikap jadi kesaksin nandangi keleng ate Dibata, nandangi kerina manusia. Nggit nge kam ikut ertanggung jawab mbangun rumah pertoton Tuhan, gelah idah kalak keleng ate Dibata i bas doni enda? Erpadan aku, Tuhan, ikut aku muat bagin i bas pekenakenna dingen njagai kelengkapen rumah pertotonndu, gelah reh sikapna gerejandu, ngelaken kekeleng atendu nandangi doni enda. I bas kita mpeteguhi perpadanenta, mari ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta 278. Ertoto bagi si niajari Yesus Kristus man banta, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, berkatlah kam jadi saksi, guna tetap ngasup kam njagai, engkelengi ras mpekena-kena rumah pertotonna, guna si aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paku. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.